Silingan, ikaw kanunay nilang chismisan, ilang pagaistoryahan, imong ngilad nga pamatasan. Pero bisan upadunggan para kanimo baliwala lang, kay kanang pagkabaga sa imuhang naong gilabihan. Ang mga utang dili pamayran, ug kung paninglan mong isilang, bisan sa mga handaan mukaon radi mo tabang. Abi ko ug manghugas na human ug kaon kay milayatra, wa gali nimo gihipos imong kinan-an na unsa na. Magpatuong daghag warta, pero sa tapok magpalibrira. Ang naong perting bagaa, wala na'y gasto, di man din pa. Ang mga utang dili pamayran, ug kung paninglan mong isilang, bisan sa mga handaan mukaon radi mo tabang. Ang imong mga barkada naglikay-likay silas imuha, kay maura man gihapon imong talento pabaga ra. Kay maura man gihapon imong talento pabaga ra. Alright, what's up mga boss? So, diri na po ta sa atong shoutout. Alright, shoutout to Remily Gapa from Occidental and Gingging Gapa. Okay, shoutout to Batshi Makabinggil. Shoutout to Rio Miranda Mix TV. Shoutout ko kang Jovels Velasco. Shout out ko sa channel ni Danke Channel. Okay, shout out to Wing Wing Andog. Shout out ko kang Aida Piodos. Shout out to Roger Kabasag Igos. Shout out ko kang Linda Agsaway. Shout out ko kang An-An Tabo-Tabo Alforo. Shout out ko kang Sergio Dahuya. Shout out ko kang Helen Hanopol. Shout out ko kang Biniolo Magantaw. Shout out to Ramel Aligado Adanza. Shout out to Heraclio Peña. Shout out ko kang Amir Rimutigi. Shout out ko kang Elmer Agnob. Angob day. O shout out ko kang Jory Morte. Shout out to Karen Clavete. Shout out ko kang Carlito Cardinas. Shout out ko kang Maluna Yangyang. Shout out ko kang Liza Maturan. Shout out to Lorena Garao. Shout out to Anthony Bagares. Shout out to Carleto Antipolo. Shout out to Erika Gerbolingo.
Shout out to Faiza Toquero. And shout out to Jeric Cinco. So, thank you very much sa pagtanaw sa atong video mga ka-music. Hope nga nalingaw mo. So, see you next video. Thank you very much for watching, guys. Imong talento pabaga ra